долчу хенахь вайна сих-сиха хеза хӀокху заманан кегийрхошна нохчийн мотт дика цӀена шера бийца ца хаьа олуш. Цундела вай кечйина масийтта нохчийн шира дешнаш, кицанаш, церан маьӀна девза хьовсур ду вай тахана. ЦӀерпошт боху дешан маьӀна хаьий хьуна? ЦӀерпошт. Поезд. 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 Тидам боху дашах муха кхета хьо? Внимание. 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 Знание. Внимание. Внимание. ХӀун маьӀна ду терхь боху дешан? Не помню. Собрание. Одинаково. Боьмаш дош хезний хьуна, хӀун бохург ду и? Не помню. Коричневый. Полка. Низам хӀун бохург ду эр дарий ахь? Порядок. Правила. Низам, порядок. Культура. Это... Да. Руьйда стенах олу? Водопой. Водопой. Иза ца. Дарч хӀун бохург ду? Снег, метель. Стаг вовза лаахь, цуьнан уьйрашка хьажа, цу кицан маьӀнах муха кхета хьо? Если хочешь узнать человека, то посмотри на его родство. Если ты хочешь узнать человека, то нужно смотреть на его родственные связи. Это значит, что какие твои родственники или твои родители, таким являешься и ты. Адамийн гонахара, цунна болу, цунна гергара нах, цо гергарло лелош болу нах дика балахь, и адам а дика адам хир ду. Стаг вовза лаахь, цуьнан уьйрашка хьажа боху. Хьайна стаг вовза лаьа, цо нахах лаьцна хӀун дуьйцу хьажа, цуьнан ойланаш муха ю хьажа, иза цуьнан лелар муха ду хьажа боху. Если хочешь узнать человека, смотри на его поведение. Выбирай себе друга, смотря на его поведение. Ну, тебя будут судить так, как, ну, смотря на твоё окружение. Если хочешь узнать человека, надо посмотреть на его поступки. Муха кхета хьо Ӏаж Ӏожан гена ца бужу боху кицанах? Яблоко от яблони недалеко падает. Яблоко от яблони далеко не падает. Это маьӀна хӀун ду аьлча, шен дех я ненах тера хуьлу бохург ду, кӀант ялахь я йоӀ ялахь. Бер шен дех-ненах тера хуьлу, хӀунда аьлча иза церан ма дуй, царна гена ца хуьлу, иза царех тера хуьлу. Ӏаж Ӏожан гена ца бужу боху. Саг ша хьаваьллачух тера ду бохург ду-кх иза. Масала, йоӀ шен ненах тера хуьлу. Например, можно взять семью, и какая мать, такая дочь. Если у ребёнка родитель был нормальный, ну, воспитанный, то и ребёнок такой же будет. МаьӀна кхетам ца хета. Барт болчу цицигаш барт боцу берзалой эшийна боху кицан маьӀна доккхур дарий ахь? Коьртаниг, как бы, ницкъ бац барт хилчарна. Берзалой уьш ницкъ болуш бу, цицигаш, церан ницкъ бац, но уьш церан барт хилча, цара и берзалой эшийна. Легче рассорить ту семью, в которой нет взаимопонимания, той семье, в которой это есть. Самыми простыми словами, вместе мы сила, в единстве наша сила. Хьалха хьажаза ког ма баккха, тӀехьа хьажаза дош ма ала. Цу кицан маьӀна муха ду аьлла хета хьуна? Сихлой хьалха ца хьожуш, хӀун ду а ца хьожуш, хӀума дош ма ала боху, хӀунда аьлча хьо тӀаьхьа дохко волу дена а аьлча, масанна хуьлу хӀинца а дош олу юха дӀахьаьжча хьуна, цхьа нийса аьлла ца хуьлу, цундела сихлой хӀума ма де бохург ду. Цхьаъ. Следи за своим языком и за своими поступками. Цуьнан маьӀна, хьо нийса хилийта, нахана юкъахь гӀиллакх хилийта, ахь хӀинца ца хууш хӀума алахь, я хьан ца хууш хӀума алахь, нийса ма ца хуьлий, тӀаккха нийса ца кхета нах ю, тӀехьа ца хьош, дош ма ала, хьалха ца хьош, ког ма баккха, цуьнан маьӀна со иштта кхета.